Muy buenos días, Brenda. Ay, comido. Ha sido mi pollito y mi platanitos con mi Walker. Muy bien, Daineris. Muy bien, buenos días, Daineris. Buenos días, niños y niñas. El día de hoy vamos a ver qué vamos a aprender, qué actividad trabajaremos hoy día, ¿sí? Para eso voy a compartir la pantalla para que ustedes puedan ver y observar, ¿ya? A ver, nosotros, niñas, estamos trabajando nuestra experiencia de aprendizaje. ¿A qué suena el Perú? Estamos viendo y conociendo los sonidos, ¿ya? Antes de empezar y desarrollar nuestra actividad del día de hoy, vamos a realizar nuestra Niños, ¿por oración. qué van sin sus madres? Esos niños. Esos niños están ahí parados con su ropa de Perú. Ya. A ver, Daineris, ¿nos puedes ayudar a hacer la oración, Daineris? Luego, Brendita. Yo mismo. Ya. A ver, primero le escuchamos a Daineris, luego a Brenda. ¿Ya? Ángel de la guarda, dulce compañía, no nos desampares ni de noche ni de día, porque todos somos pequeñitos y sin ti nos perderíamos. Gracias, Diosito, por el día de hoy, por cuidarnos, por protegernos. Y quiero que nos cuides a nosotros y a Namir y a mi mamá. Y quiero que no nos desampares nunca. Amén. Amén. Gracias, Daineris. Ahora vamos a escucharle a Brenda. Dulce Diosito, dame vida, no nos dejes ni noche ni día, porque somos muy pequeñitos. Cura a mis padres, a mi familia, a mis compañeritos y a mis amiguitos, a mis padres, a mi familia. Amén. Amén. Muy bien. Gracias, Brenda. Gracias, Daineris. Siempre debemos dar gracias a Dios, niños, antes de acostarnos, antes de comer cualquier alimento para que Él nos siga bendiciendo. ¿Ya? Ahora vamos a cantar esta canción, ¿ya, niñas? Para ver cómo están, a ver, para ver cómo está Daineris, cómo está Brenda, cómo están los niños y las niñas, ¿ya? Ustedes también me van a ayudar a cantar, ¿ya, niñas? Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien. ¿Y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a aplaudir. ¡Aplaudimos! Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien. ¿Y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a zapatear. ¡Zapateamos! Mira que Vengan esos pies, fuerte, fuerte. Brenda, Eri, niñas, niños, zapateamos fuerte. Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien. ¿Y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a Ahora saltar. saltamos. ¡Venga, arriba! Cuidado con su cabeza. Daineris, Brenda. Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien. ¿Y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos este show a comenzar. Muy bien, niñas, muy bien, excelente. Ahora también vamos a cantar la canción de los días de la semana para saber qué día será hoy, ¿ya? A ver, también vamos a cantar juntos. Me conociste. Cuando me Hola, Nicola. Hola. ¿Te gustaría aprender los días de la semana? ¡Claro que sí! Ajá, ajá.
Muy aprender bien. los días. Ahora vamos a ver qué día es hoy. ¿Qué día es hoy? A ver. Yo levanto nada más. Muy bien, vamos a levantar la mano. Muy bien, vamos a respetar nuestros acuerdos. ¿Qué dice Daineris? Luego Brenda. Hoy es miércoles. ¿Cuánto, Daineris? Miércoles, ¿cuánto? Miércoles 27. Miércoles 27. ¿Qué nos dice Brenda? ¿Será? Miércoles 27 de octubre. ¿De qué? ¿Día de qué, mamá? De octubre. Claro, y miércoles 27 de octubre. ¿Qué dice Brenda? Gracias, Hoy Daineris. Hoy es miércoles 27 de octubre. Muy bien, niñas. Hoy es miércoles 27 de octubre, ¿ve? Ya estamos terminando también el mes de octubre. Nuestro cuerpo. Ya, después vamos a bailar, ¿ya? El número 27. Claro, el número 27, el 2 y el 7. Muy bien, niñas. Ahora vamos a ver. Luego vamos a bailar, ¿ya, Daineris? Luego vamos a bailar, ¿ya? Vamos a desarrollar nuestra actividad y bailamos. Niñas, En la clase. ya. Ahorita va a ingresar Xiomara a la clase. Muy bien. Niñas, el día de hoy nuestra actividad se llama Conociendo los sonidos de mi alrededor. Vamos a conocer los sonidos que hay a nuestro alrededor, ¿sí? ¿Qué vamos a lograr con esta actividad el día de hoy? ¿Cuál es el propósito? Es que las niñas y los niños comunican oralmente sus ideas y opiniones. Descubren los sonidos de su entorno y los representan a través de dibujos. Ya. Muy bien. Gracias, Daineris. Me estaba ayudando a leer. Muy bien. Entonces, niñas, el día de hoy ustedes van a comunicar sus ideas, sus opiniones y también de los sonidos de nuestro entorno. Y luego ustedes van a dibujar. ¿Ya? Ese es nuestro propósito del día de hoy. Ahora, niños, vamos a ver el siguiente video para ver qué será ese video. ¿Será un cuento, una canción? ¿Qué será? Para eso vamos a estar atentos. Ya luego vamos a conversar. ¿Ya? A ver, atentos, niños, y a ver el siguiente video. LBB Junior. Me encantan los libros y leer, seguro que a ti te gustan también. Abre un libro, ponte a leer, pronto empezarás a entender cuántas historias por descubrir, para ti o para compartir. Me encantan los libros y leer, seguro que a ti te gustan también. Ve a la biblioteca, ¡qué bien! O a la librería, también. Elige el que más te guste. Ahora sí, ¿cuántos libros hay para ti? Me encantan los libros y leer, seguro que a ti te gustan también. Muy bien. Ahora vamos a responder las siguientes preguntas. A ver, como ustedes han estado bien atentos, van a responder rapidito. Dice, ¿cómo se llama el video? ¿De qué habrá tratado el video? A ver, Daineris está levantando la mano ahí. A ver, dime, Daineris.
Activa tu audio, Dainelis, no te escuchamos, hija. De libros. De libro. Muy bien, Dainelis. A ver, Brenda, ¿qué nos dice Brenda? Miss, el cual se trataba a los niños que les gustaba leer los libros. Muy bien, dice, a los niños les gusta leer los libros. ¿Qué hacen los niños, Dainelis? Gracias, Brenda. ¿Qué hacían los niños, Dainelis? Niños cuando iban, ellos entran al libro y ellos saben que están soñando, ¿saben? Muy bien, Dainelis. Gracias por tu respuesta, Dainelis. Brenda, ¿qué les gusta hacer a los niños, Brenda? Leer los libros. Muy bien, les gusta leer los libros. ¿Por qué será importante leer? ¿Qué nos dice Dainelis? Gracias, Brendita. Les gusta leer para aprender. Muy bien, les gusta leer para aprender. ¿Y por qué será importante leer, Brenda? Gracias, Dainelis. Para aprender más. Como no estamos atentos, así no diríamos nada. Eso no vamos a aprender, no vamos a ver. Muy bien, niñas. Es importante nosotros aprender a leer, ¿ve? Pero eso va a ser poco a poco. Podemos leer las imágenes, así como ustedes estaban contando su cuento. Luego vamos a ir conociendo las... Encontramos libros en librería y en biblioteca. Muy bien, Dainés nos dice que encontramos los libros en la librería y en la biblioteca. Muy bien, niñas. Brenda, ¿dónde encontramos los libros, Brenda? Si yo quiero leer. ¿Dónde? En la biblioteca, los libreros. Claro, en las No librerías. podemos comprar así en la tienda o así. Muy bien. ¿Y con esto de la pandemia estarán abiertas las bibliotecas? No, ¿Por qué no estarán abiertas, Brenda? porque hay pandemia. Cuando entran las personas se contagiarían. Claro, se pueden contagiar. Gracias, Brenda. Pero también quizás en casa nosotros tenemos libros y podemos leerlos, ¿ve? Cuando nosotros niños leemos, nos imaginamos que estamos en ese cuento, como nos decía acá en el video, ¿ve? Los niños ingresaban al cuento, se imaginaban que estaban ahí. Dime, Brendita. Mis Katy, de mi libro las páginas se están acabando. Ya, pero hay que cuidar nuestro libro, hay que cuidar al libro. ¿Ve? Muy bien, Brendita. ¿Qué dice Daineris? Gracias, Brenda. Mamá me va a traer 4 libros. Ya. Nosotros tenemos en casita nuestros libros y tenemos que cuidarlos. ¿Ve? Porque libros de dinosaurios. Ahí tiene Daineris sus cuentos, ¿ve? De otros de dinosaurios. También descubren las ciudades del mundo. Muy bien. Es en Huevo de Condón. Y los más tímidos dinosaurios. Muy bien, ahí está. ¿Ve? Entonces, niñas, es importante que nosotros aprendamos a leer y leer. Y eso va a ser poco a poco, niñas. Sí, como les mencionaba, primero los dibujos, vamos a ver, vamos a leer lo que según ustedes observan y luego vamos a ir conociendo las letras para que ustedes aprendan a leer también. ¿Ya? Muy bien. Ahora, niñas, vamos a ver el siguiente video. ¿De qué tratará? A ver, ¿será otra vez de lectura? ¿Qué nos enseñará en este video? A ver, atentas. Hola niños, el día de hoy les narraré el cuento número 2 del Ministerio de Educación. Con los ojos abiertos yo escucho. Cuando llega el día, me despierto. En el día, con los ojos abiertos yo escucho. El murmullo del río y las piedras. El silbido del viento en las retamas.
el canto de las palomas, a las ovejas pastando y balando, ¡mee!, al perro ladrando, a mi padre y mi madre en el campo cantando. Corre, corre, corderito, cuidadito que te lleve el zorro a su cueva, cuidadito que te lleve el zorro a su cueva. En la noche, con los ojos abiertos escucho el grillo chirriando, cri, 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 las ranas croando, crop, crop, la respiración de mi madre y los latidos del corazón de mi padre, la lechuza gritando, pijuy, pijuy, la bandada de legles anunciando la helada, lic, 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 la voz de mi abuelo contando una historia. Cuando llega la noche me abrigo y con sueño me duermo. Y colorín colorado, este cuento, con los ojos abiertos yo escucho, ha terminado, niños. Me encantó este cuento. Espero. Muy bien, niñas. A ver, vamos a responder algunas preguntas. ¿Cómo se llama el video? Preguntas y muchas niñas paradas. No quiero que Ojos abiertos, Miss Katy. Ya no vamos a hacer muchas preguntas, dice Daineris. Es que Daineris, como estamos viendo, hija, diferentes videos, por eso estamos haciendo las preguntas. Como ustedes están muy atentos y atentas, en la pregunta. ya. A ver, ¿cómo se llamaba el video? Los ojos abiertos. Muy bien, Brenda. Con los ojos abiertos. Muy bien. Daineris, ¿qué hacía la niña, Daineris? Daineris está con los ojos cerrados. ¿Qué hacía la niña, Daineris? La niña con los ojos abiertos escuchaba antes de despertar. ¿Qué más, Daineris? La niña también escuchaba los animales. ¡Cri, cri, cri! Eso escuchaba también los animales. Muy bien, Daineris. Gracias, Daineris. Brenda. Activa todo el Daineris. ¿Qué más decías, Daineris? Cantaba. Muy También mamá cantaba y escuchaba los sonidos de los animales. La niña. Muy bien, Daineris. Daineris está atenta y rapidito ha respondido las preguntas. Ahora vamos a preguntarle a Brenda. Brenda, ¿qué animales habían en el cuento, Brenda? Aunque ya Daineris ha respondido algunas también. El sapo y el sapo y el grillo, los grillos, el zorro y el perro. El perro. Muy bien, gracias. También ahí estaba la lechuza. ¿Ve? Lechuza. Las ovejas también. A ver, gracias, Brenda. Daineris, ¿qué sonidos has escuchado en el cuento, Daineris? Escuché que su familia estuvieron cantando. También escuché animales. Y escuché Animales. A ver, ¿cómo hacía el grillo? ¿Cómo hacía el sonido del grillo? cuento. ¿Cómo hacía? Gric, gric, gric. Muy bien, Daineris. ¿Ve que usted son así muy inteligente? Muy bien. Muy bien, niñas. Ahora vamos a ver este siguiente video. ¿De qué se tratará? ¿Será otro cuento? ¿Será una canción? ¿Ve?
Aquí en este cuento con los ojos abiertos hemos observado algunos sonidos de los animales que la niña contaba. Para bailar. Sí, ahorita vamos a poner la canción, Daineris, ¿ya? Terminamos y vamos a poner la canción para bailar, ¿ya? A ver, vamos a estar atentas a este video y luego vamos a bailar. Ya, a ver, atentas, niñas. ¡Silencio! Estoy atrapando sonidos con mi super extra archidecimulticapri atrapador de sonidos. ¿Qué? ¿Para qué atrapo sonidos? Oh, es que mi amigo Perroso está muy aturdido con tanto ruido. El ruido lo pone muy molesto. A veces lo pone triste. A veces lo pone muy nervioso. Y yo no quiero que esté ni molesto, ni triste, ni nervioso. Por eso, soy el atrapador de sonidos. Un momento, estoy detectando un sonido. A ver. Oh, sí, es un martilleo. Eso puede molestar a Perroso. ¡Lo eliminaré! ¡Jua! ¡Atrapado! Sí, está atrapado. Pero, un momento, otro sonido. Ah, campanas. Ah, eso lo puede aturdir. Otro sonido. A ver. ¡Ay! ¡Alguien está preparando limonada! ¡Atrapar ese sonido! Ya. Tengo muchos sonidos atrapados en mi super extra archidecimulticapri atrapador de sonidos. Y los pondré aquí. En esta botella tengo muchos sonidos. No quiero que se me escapen. Ya está. ¡Perroso! ¿Cómo estás, amigo? Perroso, no te escucho. Ay, Perroso, ¿qué pasa? ¿Qué? ¿Ah? ¡Oh! Seguro, sin darme cuenta, en algún momento atrapé la voz de Perroso. Y entonces está dentro de esta botella. La voy... Ah, no la puedo abrir, porque si no... sería un gran ruido con todos los sonidos que tengo aquí dentro. ¿Y ahora qué hago? Perroso. Perroso, ¿por qué no vas a buscar algo de comer mientras yo voy a hacer algo importante? ¿Sí? Sí, te escucho perfecto, Perroso, te escucho perfecto. ¡Hola, Héctor! Hola, Lobo Feliz. Estoy en un grave problema, amigo. ¿Qué ha pasado, Héctor? Estaba atrapando sonidos para que mi amigo Perroso no esté triste, ni molesto, ni asustado, ni nada. Y no sabes lo que pasó. ¿Qué? Atrapé también su voz. ¡No! Tengo todos los sonidos atrapados en esta botella, pero si libero todos los sonidos va a ser un gran ruido y no sé qué hacer. ¡Ay, Héctor! ¿Cómo te puedo ayudar? Es que los sonidos molestaban mucho, Lobo Feliz. Entonces, quise que el mundo se quedara sin sonidos para que Perroso... No, Héctor. Los sonidos no son siempre molestos. Los sonidos siempre anticipan algo o nos enseñan cosas. ¿Es verdad? Por ejemplo, cuando escuchas una ambulancia, ¿qué significa? Que hay una emergencia y que los carros deben abrir paso para que pase esa ambulancia. Cuando escuchas el sonido del mar, ¿qué sientes? Me siento calmado, relajado. Me dan ganas de respirar profundamente. Y cuando escuchas a los pajaritos en la mañana, ¿qué sientes? Tengo ganas de levantarme porque ya se acabó la hora de dormir. Entonces, cada sonido tiene una razón de ser en el mundo. Sí, Lobo Feliz, tienes razón. Creo que hice mal en atrapar los sonidos. Debemos enseñarle a tu amigo Perroso a controlar sus emociones. Sí, tienes razón. Pero ¿y ahora qué hago con esto? ¿Y con su voz? Ahora lo solucionamos. ¡Música! Organizaremos los sonidos para que suenen bien, como música. ¿Así lo hacen los músicos? Sí. Ya está. Le devolví el sonido a todo. Ahora sí, música.
Me encantó la música que Héctor hizo para mí. Muy fácil, con materiales que encontró en su casa. Ustedes también pueden hacerlo en sus casas. ¡Anímense! Así se van a divertir y divertirán a los demás. ¿Me encanta la música? ¡Yeah! Muy bien, niñas. A ver, vamos a responder estas preguntas rapiditas, ¿ya? Para bailar. ¿Qué escuchaste en el video? A ver, Brenda. Miss Kevin. ¿Qué escuchaste o qué viste en el video? Aperroso. ¿Qué más, aperroso? ¿Qué más, de Brenda? Los sonidos escuché. Los sonidos. Que su amigo del perroso, sus sonidos también, lo atrapó. Lo atrapó. Muy bien, Brenda. ¿De dónde provenían esos sonidos, Daineris? De la calle. De la calle, del alrededor, de nuestro entorno, ¿ve? Por ejemplo, al momento de tocar tu... Se quitaron a las pobres motos, los sonidos. Sí, pues ve, Héctor agarró su atrapador de sonidos y atrapó todos los sonidos. Y su amigo también se quedó sin poder hablar. ¿Ves? Se llevó todos sus sonidos. ¿Qué sonidos fueron los que te gustaron más, Daineris? ¿Qué sonido te gusta más? Me quitó sus... ¿Qué sonido te gusta más a ti de tu alrededor, Daineris? Al momento de tocar la puerta, cuando tocan el timbre, o quizás tu mamá cuando te prepara un jugo, el sonido de la licuadora. De la licuadora. El sonido de la licuadora le gusta a Daineris. ¿A ti, Bren? No me gusta el sonido de la licuadora. ¿No te gusta? Me gusta el sonido de los carros. El sonido de los carros. Muy bien. ¿Y qué otro sonido hay por tu casa, Daineris, que tú puedas escuchar? Carros también de la licuadora cerca de mi comunidad. De la licuadora. Muy bien. Gracias, Daineris. Brenda, ¿qué sonidos escuchas tú a tu alrededor, Brendita? Activa tu audio, Brenda. No te escuchamos, hija. La licuadora. El extractor. El extractor. La puerta cuando se choca. Con la toca la puerta. Y sonido de carro. Sonido de agua y de no sé, nada más eso, nada más. Muy bien, Brendita. A ver, Daineris está levantando la mano. Dime, Daineris. El sonido que hizo fue aquí da bastantes sonidos, pero ahora ya hizo sus sonidos. Y Claro. le devolvió la voz a su perrito. Claro, Héctor devolvió la voz, sacó de su atrapasonido, sacó todito, lo abrió y devolvió los sonidos a su lugar. ¿Ve? Y luego buscó algunos objetos que tenía en casa. Con esos sonidos, él creó una canción, una melodía. En casa también nosotros podemos jugar, es creando sonidos o melodías, o también nosotros cantamos y le damos melodías con los objetos que tenemos ahí en casa. Muy bien. ¿Qué sonido fueron los que no te gustaron, Daineris? Lo que no nos gustaron fue en sonidos de la... En que no me gustó fue
Una voz en perro. La voz del perro no le gustó a Daineris. Muy bien. A Brenda, ¿cuál no le gustó? Ya, wow. Ah, Una porque voz digno en otro perro que hablaba me gustó. muy bien, Daineris. Vamos a preguntarle a Brenda. Brenda, ¿qué sonido no te gustó, Brenda? Y Brenda desaparecido. ¿Dónde se fue Brendita? Ya. Ahí está Brenda. ¿Qué pasó, Brenda? Apareció con la magia. Muy bien, Brenda. ¿Qué sonido no te gustó, Brendita? El carro. Del carro. ¿Y por qué no te gusta el sonido del carro, Brenda? Hace bulla. Dice. Muy bien, Brenda. Gracias, Brendita. Entonces, niñas, en nuestro alrededor encontramos diferentes sonidos. Quizás estamos ahorita haciendo clases acá y viene alguien y toca la puerta, o quizás se puede caer algo que tengo aquí y puede hacer un sonido. Dime, Brenda. Si han ganado clase, ya una vez también cuando te manda en mi aula, en tu WhatsApp, alguien me llama. ¿Ya ves? Y sin querer, ahí también salió un sonido. O cuando están grabando ustedes sus videos para que me envíen, a veces papá dice, ¿qué estás haciendo, hijita? ¿Ve? Y sin querer ya te pregunto. Ya. A ver, Brenda, no te vemos, Brendita. Nada. Apaga tu cámara, Brenda. Ahora sí te observamos. Entonces, niñas, el reto el día de hoy es que ustedes van a crear sus tarjetas con los dibujos de los sonidos de tu alrededor, ¿ya? Y con la ayuda de un adulto, de mamá o de papá, de un hermano, de un primo, va a escribir el sonido que realiza, como estamos viendo acá, ¿ves? Por ejemplo, cuando el mamá está friendo el huevo, suena... ¿Ve? O cuando la palomita está volando, quizás Daineris divisa por su ventana y ve una palomita y dice cuculi, ¿ve? O quizás Brendita está caminando por ahí y encuentra ahí un perrito que le está ladrando. Entonces ustedes, niñas, van a crear sus tarjetitas. Ajá. Muy bien, entonces, ¿qué aprendimos hoy? Brenda, ¿qué aprendimos hoy? Los sonidos ¿De dónde? de la calle, de la casa, de nuestro alrededor. Muy bien. ¿Qué más, Daineris? Me gustó la clase. Muy bien, Daineris. ¿Por qué te gustó la clase, Daineris? Porque hemos escuchado bastantes ideas que debemos hacer. Muy bien, Daineris. Hemos observado los sonidos de nuestro alrededor mediante cuentos, canciones. Muy bien, ahora vamos a volver a ingresar para despedirnos y para bailar la canción, ¿ya?